Nimbag nga rabi o kabsat. Wow! Praise the Lord. Of course, una po to our beloved senior pastor, Pastor Provi Cadilinya. Palakpakan natin mga kapatid. Good evening, Pastor. Thank you po, Pastor, for the privilege again to stand behind this pulpit. Amen? And to our patriarch, syempre, Pastor June. Amen? Sa ating mga pastors, preachers, members at mga bisita natin this evening. Welcome to our midweek prayer meeting service. Ngayon, tumayo po tayong lahat and let us sing our first song, Standing on the Promises of God Ilocos. Agtakdera kari ni Kristo kaniyak, itiag na nayo ni daydayaw ko. Gloria jay kangatwan di ikan kantak, agtakderak itikari na, amen. Agtakderak ikari ni Kristo kaniyak, agtakderak tikari na kanyak, amen. Agtakderak kari ni Kristo kanyak, uray umay ti bagyo jak agdanag. Louder! Agbalay giyak, agtakderak itikari na. Agtakderak tikari ni Kristo kanyak, agtakderak tikari na kanyak. Amen, last verse. Agtakderak kari ni Kristo kanyak, taiso na asikin ayat unay, inaldawit den at palaygi kanyak, agtakderak itikari na. Course now. Agtakderak tikari ni Kristo kanyak, agtakderak tikari na kanyak. Louder now. Agtakderak kari ni Kristo kanyak, sa anak to amay wawa itibiyag, ngem iti barukong na aginanaang, agtakderak itikari na. Amen now. Agtakderak tikari ni Kristo kanyak, agtakderak tikari na kanyak. Our next song, Count Your Blessings, name them one by one. Ti ayat na in kabilangin. Amen? Let's start on the first verse now. Nuti pa nagbiag mo madanagan ka. Louder now. Iti pa nunutiribuken na ka. Lagi pemti para burkit indet na. Ado nga ayat impa ay nagen ka. Ti ayat na in kabilangin. Diyos tungo na in kakitain. Ti ayat na in kabilangin. Dakela tungo na in kakitain. Nunadagsen unay day taawit mo. Amen. Nabantut ni karga abinaklay mo. Lagi pem ayat na ket mapukaw to. Nay nadanagketrag sak subukan to. Ti ayat na in kabilangin. Diyos tungo na in kakitain. Ti ayat na in kabilangin. Dakkel na tungo na in kakitain. Third verse now. Nudagiti kayem mo na baknang na. Panunutem kari ni Kristo ken ka. Amen. Liliwag ka, ityay langit buwag paay ken ka. Di ayat na in kabilangin. Diyos tungo na in kakitain. Di ayat na in kabilangin. Dakkel na tungo na in kakitain.
ang mutsongken. Di ka agda nag-Diyos in katumaklin. Lagi pem ayat na diag sardeng. At dakin kat kunang dumteng. Amen now. Di ayat na in kabilangin. Diyos dumuna in kakitnain. Di ayat na in kabilangin. Dakila dumuna in kakitnain. Amen. Our last song, let us thank God. Salamat aking Panginoon. Amen. On the first, salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Louder now! Buhay ko'y sa iyong aking ialay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Kung aking isipin, sakripisyo mong dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay, at nung ika'y tinanggap ko, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat sa dakila mong pagmamahal. Amen! Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyong aking ialay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Last verse now. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay. Pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. Amen! Baging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Everybody on the chorus now! Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyong aking ialay. Ika'y mahalin at buong pusong Let us sing the chorus one more time now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyong aking iaalay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Amen. All of God's people say, let's remain standing, let's grab our Bibles, and let us have our Bible reading and opening prayer. Naimbag nga rabi kanyayo aming kabsat. Good evening, Pastor John. Good evening, Pastor Proby. Naimbag nga rabi kanya tayo aming kabsat. Katakas katakder kat lukiban tayo iti Biblia tayo kabsat. Ijay may katlong libro ti 1, versikulo 2 talo kuno pat kabsat. 3 John verses 2, 3, and 4. Masarakan ni Jay 1,379 kabsat. The Bible says, isu anam na maek itis sao ti Diyos, kinti pa maneknek ni Yesu Kristo. Ay, sa palihan. Sorry kabsat. Ayatek unay, siyak dawatek kadagit iso amin na banbanag nga daw kumatirang ay iti salunat mo. Akaspet ti irarang ay ti kararuam. Ta nagraguwak iti nalaus iti may dagiti kakabsat kit pinaneknekan da iti kinapudno nga adaken ka. Kasmet ti panagnam ti kinapudno. Awan ti dakkel nga pakaraguwak no ti panakangeg ko nga dagiti anak ko
ket magnayti kinapod no. Agkararag tayo kakabsat. Apo Diyos, sa mami nga na langitan, gyamang kami apo, dito apo nga kanito, gyamang kami apo Diyos, ti salon at apo, nga intod bukan nyami, ito yung alawas, kunti parabor mo, nga nakumay kami apo Diyos, ito'y balay nga pagdedaya mo apo Diyos. Karagyamang kami apo Diyos, iti sa apo ng gamya, nga nabasa mi apo Diyos, kung tulungan na kami kumapo, nga nalang mangagan, dikat, kung mabasa, dikat may plekar mi panagbiag mi apo, ti kinapod nga sa Kung nagyamang kami ti adipon mo, ni Pastor Proby apo, benisyon ng kumapo, ti adipon mo nga, dadya Australia at apo, ikarag ko apo Diyos, iti salunat, kirot kin piksa ti bagi apo, akas panang kasabanat ti kinapod nga sa karag ko apo Diyos, ti divine utterance, kan ilong mo kumaso na apo Diyos, iti likudam mo apo, kam kumaso na apo ti heavenly wisdom, kan ti Santo Spiritum kumapo Diyos, ti agwar kanya na, kasabi kanya mi apo Diyos, pakawan na kam kumabot apo, ti adu nga nagbasolami, kat pagbalig yung kumapo, dito apo nga ramid mi, tatangarabi, paksyatom kumabot ti Diablo kabusoro apo Diyos, kagyamang kami apo, ti parabor mo in advance for answering our prayers, kasabit digiti, nga prayer request nga may kararag apo, benisyon ng kumapo. Itinaga niya apo Jesus, without kami digitoy. Amen. Amen. Praise the Lord. Maupo po tayo. Maraming salamat, Brother Cyrus, sa ating Bible reading. Magandang gabi po sa ating Patriarch, Pastor June, and to our Senior Pastor, Pastor Provi, at sa ating mga resident pastor, Pastor Dennis and Pastor Ver, and to all preachers and coordinators. At sa ating lahat po, magandang gabi sa ating lahat. Ngayon po ay dadako na tayo sa ating panalangin. I hope and I pray na nakasagana dagiti puso tayo ngagkararag para iti Apo. Ado dagiti request tayo iti Apo. I hope and I pray i-advance tayo iti panagyaman kakabsat. Amen? Tamo tayo nga ipay iti Apo dagitoyen. Praise the Lord. And please get your prayer partner. Lain tayo nga ro din kakabsat dagiti prayer partner tayon. Tayo iti panagkararag.
Amen. To God be the glory. Did you enjoy your prayer time, kakabsat? Amen. I hope and I pray nga nanggaling sa puso natin lahat ng mga panalangin natin. And agyaman tayon in advance, kakabsat. Nga anseran iti apo dagiti inkararag tayo kanya na. Amen. So itultuloy tayo met ngay kararag iti ongoing mission trip iti senior pastor tayo kakabsat di Australia. In kastamit ni Ma'am Kay kadwana kakabsat. Mabayag da pa ijay kakabsat from June 30 to July 14. So ngay karkararag tayo iti salon at nakakabsat. Amen. Ken kasta dagiti papastors tayo kakabsat. Kararag tayo dagiti salon at da. Tapno at adupay dagiti maubraan da para iti apo. Amen. Ken kastamit into no July 6 kakabsat. BASB recognition for the outgoing students. That is afternoon ijay to Batak kakabsat. Amen. At ngayon po ay may birthday celebrant natin last June 30. Si Sister Tricia Parico from Bacara. Amen. Parakpakan po natin. And also, Ma'am Erlinda Pahel from Claveria. And Sir John Ray Tongpalan from Hawaii. Amen. Happy birthday po. Belated happy birthday. At ngayon po, i-acknowledge po natin yung mga nasa Zoom, FB at sa YouTube participant po natin. At unahin po natin sila Pastor June and Ma'am Cora. Amen. And also our main church sa Bacara. Amen. Naimbag nga rabi iti amin dita kakabsat. Isa'y mamanta ka abay mo iti apagbetak. Amen. Praise God. And also from Lawag. Amen. Naimbag nga rabi iti dita kakabsat from Lawag. Amen. Amit lagtudtudot kakabsat. Dito ikat agtudtudo. Amen. And also Pasukin. Amen. Naimbag nga rabita dito kakabsat, Pasukin. And also dito yung Claveria. Kaway-kaway naman po dyan. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga outreaches sa Ilocos, Dingras Outreach. Amen. Hello po, taga Dingras. Naimbag nga rabita dito kakabsat. And also Batakpaway Outreach. Amen. Praise the Lord. And also Lasam Outreach. Amen. Naimbag nga rabi tita Sir Alfier. At sa ating mga nandito sa Ma'am Marites and family. Amen. And also Ashley Kalata from Apari. At sa ating Zoom abroad, Sir Giovanni Calillo and family. And Sister Mila. And also Sister Marlene Lagasca. Amen. At sa ating FB viewers and YouTube participants, magandang gabi po sa ating lahat. Amen. Dawatek nga tumakder tayo ngorod kakabsat. Ket intayo man abrasaen itisag tumunggal may sa kanya tayo. Awan agsubsublit ta pagtugawan na no na maalamano dagiti kakabsat na datta. Amen. Kantahin po natin yung welcome song. Amen. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. We learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say.
May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. To be strong. To be strong and to lean on. To be strong and to lean on. Amen. Let's been standing, let us sing that song, Oh Worship the King Iloko. Dayawen tayo ti Ari ti Gloria. Let's sing on the verse. Dayawen tayo ti Ari ti Gloria. Kantaan ti na, kel na ayan na. Isut kalasag, magiganawa. Bantay ken daig, magbungot ken kuana. Naalwat mo wan makayegkas sa dinuman at daan.
sound of a mighty rushing wind, and it's closer now. Recording in progress. I can almost hear the trumpet as Gabriel sounds the dawn, and the midnight cry will be going home when Jesus steps out on a cloud to call his children. The dead in Christ shall rise to meet him in the air, and then those that remain shall be quickly changed. At the midnight cry, when Jesus comes again. I look around me, I see prophecies fulfilled, and signs of the times, they're appearing everywhere. I can almost hear the Father as he says, "Son, get your children." And at the midnight cry, the bride
Amen. Praise the Lord. Grace is our music, love is our theme. Once again, let us all stand. Let us sing that song, So Much to Thank Him For. Amen. Let us start from the first verse now. When I look around and see the good things He does for me, I know I'm unworthy of them all. Amen. But His blessings He freely gives, I owe my life to Him. I've got so much to thank Him for, and I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me, and when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank. Let us sing the second verse now. And sometimes while on this way I kneel and I stop and say thank you, Lord, for all you've done for me. And one day I'll reach with heaven's shore. Oh please, just let me kneel once more. I've got so much to thank Him for. Verse now. When I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Amen. Are you all excited? Amen. Kaabsat nga nakasagana dagiti puso tayon. Bibles up, kaabsat. Pangato naman dagiti Bible tayo, kaabsat. Notebook and ballpens up. Amen. Praise the Lord. And now, let's welcome the resident pastor of HBBC Pasukin, Pastor Ber Savalia. Amen. Praise the Lord. Nabagarabi tayo aming kakabsat. Thank you, Pastor John and Pastor Proby, for this privilege once again nga maaramat iti Apo, nga mabalin nga maibura iti sa una iti daytoy nga rabi. So, kasi tadagdar tayo kakabsat, please open with me your Bible in the book of 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17, in your Bible that is in page 447. Kastamat kadagiti nakatune in kanya tayo iti Facebook, Zoom, and YouTube na imbaga rabi o amin kakabsat. Are you there? Amen? Okay, so agsinublat tayo nga mangbasa kakabsat, basa ki verse 8, okay? So maruno kayo, aging gana nga madanon tayo iti verse 16, amen? Verse 8, kat kasto iti kinunana, ket ti sao iti Apo imay kenkwana a kinunana. Verse 10, iti kasta ti makder, ket napansa di sa repta, ket ididimteng iti ruangan ti ili, at to'y maysa a babae a balo, at da ijay ngagpitpidot kadagiti ruting, ket inayaban na ket kinunana, iyeganak, dawatek ken ka iti basit adanom, iti maysa a baso, tapno inumek. Gagdan tayo kakabsat, no napimpintas. Amen? Verse 12, ket simungbat akas iti Apo a Diyos mo si bibiyag,
awan maysa abibingkak, no saan laeng asang karakem abellaay iti putik, ken sang kabasit alana iti burnay, ket adtoy isyak mangpidutak kadagiti dua aruting, tapno innak ket iso iti isaganak kuma a maipaay kanyak, ken ti anak ko tapno iso ti kanenmi ket matay kamin. 13. Ket ni Elias kinunana ken kuana, di kaagbuteng, ingka ket aramidem ti kas ti kinunam, ngem iaramidan nak nga umuna ti sang kabasit abibingka, ket iyeg mo kanyak, ket intun numalpas, mangaramid kay ti maipaay ken ka, ken maipaay iti anak mo. Takastoy ti kuna iti Apo Diyos ti Israel, ti putik ti bellaay santo a maibusan, uray ti burnay ti lana santo a makurangan, inggana iti aldaw nga panangbaon iti Apo ti tudo, iti rabaw iti daga. Ket iso na pan ket inaramid na ti mayanurot iti sao ni Elias, ket ti balo a babae ken ni Elias ken ti balay ti balo nanganda iti adu nga aldaw. Ti putik ti bellaay saan na naibusan, uray ti burnay ti lana saan na nakurangan, amayan nurot iti sao iti Apo, isua sinauna iti panakaaramat ni Elias. Kararag tayo, bendisyon ng Apo, deto'y naisagana nga lesson Apo nga dalimitat tang arabi. Dawatek nga lukatam iti amin nga puso, iti kakabsat nga agdengeg wherever they are, listening and joining us tonight. I pray that may you please help them to understand. And I pray that may you please give them wisdom and grace. Tapnuhan dala nga dengken Apo, no di ket ti baba ni ti tulong ken parabor mo, ket mapagbiagan mi kada balikas, ken kada sursuro ken prinsipyo manipod kadagiti saom. Ket dawatek Apo nga bendisyonam tulungam, uray pay ti adipen mo, sikay ti mangted Apo ti panakabalin parabor ken sirib, ket tulungan nakarod Apo sikat pagtaklinak, ken pagtalkaklaeng, tadigiti ti kararag ko itinagan niya po mi Jesus. Amen and amen. You may please be seated. Thank you very much. Iti dayto nga rabi kakabsat, ket amok nga very familiar kanyayo dayto nga passage iti Bible, but it is my prayer that through this message, once again, we will be enlightened. All right? And then, mapalagipan tayo manen, iti kinabilag iti sao ti Apo, ken kastamet nga kinaman nakabalin iti Diyos, iti biag dagiti anak na. Kadito nga makita tayo, alright, iti daytoy nga kanito, adda iti kangrunaan nga dua nga persona, iti daytoy nga passage nga binasa tayo. Dayta katawan sa balinusan nga ni Elijah, ken kastamet daytoy makunkuna nga balo ijay sarepat. Kadito nga makita tayo, manipod kadagitoy dua nga tao kidetoy nga passage, makasursuro tayo ken makaadal tayo, halaeng nga dayjay banag nga napagbiagan ken naadal, dagitoy dua, no di ket di makasursuro tayo kang runaan na iti amin, no anya ken ti kinasyasin no kang runaan na ni Apo Dios iti panagbiag, dagitoy nga dua kidetoy nga passage. So, as a way of introduction, ket ko nga maawatan nyo kakabsat, aday ti agkabsat nga ni Jacob ken Wilhelm Grimm. They were German academics nga isuda ket mahilig da ken nagsursurat da kadagiti old folk stories. Ket daytoy nga libro da wenno insursurat da ket ninaganan da iti Grimm's Fairy Tales. Kat may isa kadagiti permi nga paggugusto nga mabasbasa, kadagiti nga insursurat dakat detoy sweet porridge. Nga kidetoy nga istorya wenno detoy nga fairy tale, kat adda kano iti maysa nga ubing nga babae nga nakurapay, nga kadwana itinanang na, nga awan ket awan kanulatan kadakwada. So ito nga makita tayo nga tay talagang awananda. Kat may sa kanong aldaw, deto'y ubing nga babae, kat napan iti may sa nga fares, kabakiran, kat nakakita iti may sa nga bakit. As we know, no kunate nga fairy tales, yan yung mga kadalasang mga tauhan. Alright? And then, nakita nung matandang babae, yung sitwasyon ng bata, at nakita niya na ito ay nakakaawa.
At dahil doon, naantig ang kanyang puso at sabi ng matandang babae sa batang ito, okay, bibigyan kita ng isang pot. Alright? So, daytoy nga pot, alright, kat isunto iti mangyaon kada kayo iti panagrigat yo, ken kastamet nga mangsalbar kada kayo iti ipapatay babaan iti panagbisin. Okay? Kat kuna daytoy nga babae, daytoy nga bakit, kat no ibagam ti balikas nga little pot, cook. Alright? Basit nga pot, kuna na jay, agluto ka. Kat agluton to kano iti naimas. Ken nasamit nga porridge. Wano tay panawon tay itata, ibagatay latan nga oatmeal. Oo. Ante ngamin mahilig to, oatmeal ata nangarot kat Pilipino tayo mat. Innapoy iso. So siguro, i-apply tayo iti yan tayo. Okay? Basita kaldero, agluto ka. Una na siguro. Kat agluto, magaluto. Alright? Kat ninton no makita nanton nga adot na lutunan, kunanan tumanen kidetoy kaldero, basita kaldero, isardeng munti agluto. So, ganon. So, ito nga makita tayo, nga ti istorya na detoy, kat naibsan, kan nasalbarda manipod ti papatay, paban iti panagbisin. Gapu kidetoy nga inted, detoy nga bakit keng kuana. Kat may isang aldaw, detoy kano nga ubing napan katrimwar je balayda, kat pagamamuam ta detoy nanang nga nabati, kat nagbisin, mabisin isuna. Kat napan na ije kusina, kat kunana kaya kaldero, kaldero agluto ka, kunana. Kat detoy kaldero mo tengget luto mo't lat nga luton, luto mo't lat nga luton. Kaaging gana nga permi nga nabnabsugan, nalipatan na maten nga imbaga, kaldero ustunan, agsardeng ka nga gluton. So aging gana nga permi nga napnap nun. Oo. Nagpintas kumakagabsat kang gagayam, ngano iti personal kan literal nga panagbiag tayo kat kasta. Tingamin. Ngano awanan tayo kat kuna tayo kuma, okay, kasarola, loto. Okay, datyeti sinigangan. Alright? Okay, pariyok prito. Datyeti na priton. Nagmayat kuma, dingamin. But that is not all about reality, kakabsat. Tadito nga kayat ko nga maawatan tayo, ngano dumteng iti kanito nga datayo ket awanan tayo iti panagbiag, ket itoy nga maawatan tayo kuma, nga intayo kuma kidayjay kang runaan nga source, nga haan tupulos nga maawanan iti supply kidayjay anyaman nga pagkasapulan tayo. Whenever there was lack of anything in our lives, think of anything or something that you lack tonight. Mangpanunot kanu anyaman iti banag nga awan keng kaitata nga ammom nga pagkasapulam. Alright? At kunana ditoy, whenever there was a lack of anything in our lives, we can go to that source that had a never-ending supply. That only source is no other than God. Alright? That God can not only provide, DJ kaldero nga mangluto kagabsat, kadagya pagkasapulan, ngam no anyaman ti kanito, kan anyaman nga banag, nga awan keng ka, kat mabalin mo iti mapan iti Diyos, mabalin mo nga mapan keng kuana, tapnon iti kasta kat i-provide na DJ banag nga kasapulam, of which isuna kat han nga maawanan iti supply. Laglagipan tayo kagabsat that when we are down to nothing, God is up to something. If only we just hold and rely unto His Word. Anati kayat mo nga sawan pastor, ito nga maawatan tayo kuma, nga no tay permi nga we are pressed down, nga tay permi nga marikna tayon itirigat, gapuna tati kanito, nga iti inaldaw nga panagbiag tayo ket awanin kagabsat, ket mamatiag ti amin na pusok, nga no agtalik tayo lang iti apo, ket sursuruan tayo nga sumurot iti sauna, strictly obeying His Word. I believe that as we look up to Him for something, He can provide whatever the thing that we need. That's the reason why tonight this passage that we just have read teaches us that even when we do not have enough to get, if we just trust God and again obey His Word, He can multiply our resources and turn our little into a lot. Makita tayo dito'y kagabsat,
nga detoy nga lesson isuro na tayo nga itoy nga dapat nga masursuro tayo iti agtalek iti Dios ken kastamet nga agtulnog iti sauna ket babaen kadagitoy dua nga banag nga aramiden tayo iti panagbiag tayo anyaman ti awan kada tayo uray no kasanot kabasit dayta nga banag nga adda kada tayo. If we learn to trust God and obey His word, He can make these little things a lot in our lives. That's the reason why tonight, let me tell you and let me speak to you by the title of the message, Living on the Word of God. Living on the Word of God. Nowadays, ladingitek nga ibaga kakabsat, but sometimes iti panahon tayo, sa panahon natin sa ngayon, nakakalungkot, aminin man natin o hindi, may mga pagkakataon na sa buhay po natin, araw-araw nating pamumuhay at pati na rin sa ating mga pangangailangan, if we just only be honest to ourselves, most of the time, we are trusting in our own capacity, in our own ability. Kaya ang nangyayari sa ngayon, dumidepende tayo sa ating kalakasan, dumidepende tayo sa ating katalinuhan, dumidepende tayo sa ating mga diskarte sa buhay, kung paano natin malalampasan yung mga bagay na pagsubok na kinakailangan nating i-overcome sa ating buhay. But listen to me carefully, whatever the things that we do, whatever the things that we have, may hangganan po yan mga kapatid. Mapapagod lamang po tayo. Alright? Kaya kung minsan, yan po yung nagiging dahilan na yung isang anak ng Diyos ay madaling napapagod. Yung isang anak ng Diyos, kat alistulaeng nga maupay. Bakit? Kasi nagtitiwala siya. Umaasa siya sa kanyang sariling kapamaraanan o di naman kaya'y pamamaraan. Diskarte. Nalimutan na niya ang salita ng Diyos. I believe with all my heart that the Word of God has proven many times, and it was proven from one generation to many generation. That is why I believe with all my heart that it is just but and proper that every one of us and every child of God, bawat mananampalataya ay kinakailangang kalimutan yung sarili, kinakailangang tanggalin yung pagtitiwala sa sarili, bagkus ito'y palitan sa pagtitiwala at pag-obey sa salita ng Diyos. In living on the Word of God, according to the passage that we just have read, I just want to share 3 things to you this evening. Number 1, we will try to look the 2 desperate situations. There are 2 desperate situations wherein the Word of God will be applied in these 2 desperate situations. Ang unang makikita natin dito na sitwasyon ay yung waters run dry. Ito yung kwento ni Elijah. Alright, alam natin ito. Amen? Oo. Ang sabi ng Bible, alright, and by the way, before going on further, from chapter 17 from verse 1 down to verse 16, the passage that we have read a while ago, makikita natin dito kung paano in-emphasize ng Panginoon yung kadagang the word of the Lord. So from verse 1 to verse 16, we will see 5 praises wherein the praise was said, the word of the Lord. Kaya ako po'y naniniwala na ang salita ng Diyos ay napakahalaga po sa anumang bahagi, anumang sitwasyon ng buhay ng isang mananampalataya. At dito nga makikita natin sa katauhan ni Elijah na kung paano ang salita ng Diyos ay hindi lamang nanguna sa buhay niya, kundi ang salita ng Diyos ay proven sa buhay ni Elijah. So makikita natin dito doon sa verse 2, and the word of the Lord came unto him, saying, Get thee hence and turn thee eastward, and hide thyself by the brook Cherith that is before Jordan. So ito nga makita tayo, nga deto'y desperate situation ni Elijah. Could you imagine, inbaon na ka ni Apo Diyos ti may nga lugar,
awampulos ti kadwam. Awampulos ti ka istoryam, awampulos ka tungtungtong mo. Alright? Nagburing nga tan, aya. And I believe sa panahon natin sa ngayon, wala ang may gusto ng ganon. Karamihan sa atin sa ngayon, gusto merong kakwentuhan. That's the reason why during this time of loneliness, during this time of isolation in the life of Elijah, I believe that this was a desperate situation in his life. But I believe with all my heart na ang pagkakataong ito, kung minsan ay sa buhay po natin, ay hindi natin maipagkakaila, hantayo nga maikat ti panunot tayo, nga ay ayan kan tagibasitan, itibibiyag tayo kan panunot, itibiyag tayo. Dagiti gundaway nga, dagiti tattao nga namnamaam kuma nga umay umarayat kan tumulong kan kaawanda. Dagiti tattao nga tinultulungam, inen-encourage mo, kadagiti gundaway nga isudamat kat adda iti, baba iti na espiritu na panagbiag dapat awanda. Iso nga timaysa nga nakitak ito'y kagabsat, numang namnama ka iti tao, maupay ka, numang namnama ka iti tao, nasakit. Kat timaysa nga makitak dito'y kagabsat, in this desperate situation of Elijah, though deep or back of his mind, mariknana deto'y kagabsat, panagmaymaysana, ngam timaysa nga makitak dito'y, nga banag nga mabalintay nga tuladan ti panagbiag na, nang namnama iti sao iti apo. O dumteng ti kanito kagabsat, deto'y tihan ko pulos nga malipatan, nga kuna ni Pastor Proby, nuaddada dagiti faithful, nga tumulong iti ministry, grace ti Apo deta. Ngam kunana kanya, Pastor Ber, laglagi pa, manakpay nga na, kwa nga pastor idi kwa kakabsat, kunana, ti Apo ti kang runaan nga pangnamnamaam. Ti tao, umay deta, ngam di mo amuno intun ano nga pumanaw da. Ti tao, mayat itatta, ngam di mo amuno intun ano nga agmadida. Ngem ti Apo, awan ti kasta nga kababalin na. Tati Apo ket santo pulos nga agbaliw, no anya ti kinasyasin nuna, dayta ket isunto ket isuntulat ta. Iso nga no kitain tayo jay Psalm 118 verse 8, of which it is the center verse of the Bible. Nga kunana di jay, it is better to trust on God than to trust on princes or princesses. Ano ti kayat na nga sawan? Alright? Nga nasaysayaat, nga uray pa'y iti anya nga aspeto ti panagbiag. Han mo nga pukawan ti panagtalik mo iti Apo. Tauray no agmaymaysakan, nga no uray awan tumulong keng ka, uray awan mangdanggay keng ka, uray awan makikadwa keng ka. Listen to me carefully. God knows and God sees what you are going through. Amo ti Apo ti paspasaram, amo ti Apo ti sitwasyon mo. Iso nga nasaysayaat, nga agtalik ka kanan anay nga ited mo ti panagtalik mo iti Apo, and reflect and follow the word of God. Tapnon iti kasta, saan nga dumtengken ka iti panakaupay nga isu ti mang pasag takararwam ken mang pautoy iti bagbagim. I know the feeling of being lonely. I know the feeling of being helpless. There were amom digiti gundaway nga tay adda kay ti lugar nga tay hamo nga kayan. Kat ti adalaang ti panunot mo, kat digitay tao, nga ammom nga mabalin nga mangtulong kumageng ka. Pero nasaan sila? Kahit ni anino nila, wala sila. Di ka malapitan, di ka mateksan, di ka matawagan. But you need to listen to me carefully. God will never do that to you. Because He will not going to remove one of His character traits of becoming faithful. Dahil pag hindi niya ginawa yan, mawawala yung kanyang pagiging faithful. Ang Panginoon, laging tapat sa bawat isa sa atin. Tayo man ay hindi nagiging tapat sa lahat ng pagkakataon sa Kanya. Siya ay nagiging tapat sa lahat ng pagkakataon sa atin. But listen to me, yung pagkakataon na yon ay hindi naging negatibo sa buhay ni Elijah. Bagkus ito ay naging malaking pagpapala
at malaking pribilehyo upang sa gayon ay makita niya ang kanyang sarili at matuto siyang sumunod sa salita ng Diyos. In our personal application as Christians, kung sa pakiramdam mo o dumating sa punto sa buhay mo na nararamdaman mong ikaw na lang ay nag-iisa, hamungay ay ayon tabagim kabsat. Hamungay ay ayon. Instead, get that opportunity for your faith to be tested, for your faith to grow, for your faith to get matured. Nuawanan ti pangnamnamaam, ti apot pangnamnamaam. And I have experienced that many times. Iso nga, haan nga dakes, ti hanga nakapimpiman ken hanga nakaay-ay, ti awan unay gagayem na. Taanyat serbiti adu nga gagayem, no di dan tumat makatulong keng ka. Anyat serbiti adu nga gagayem, no awan dan tumat nga umay o marayat keng ka. I'm not only talking about physical, emotional, intellectual, but uray numan manot ti gayem mo, no isudaket si dadaan latang adakeng kadida. And you know what? Though you have many friends, though you have few friends, of which you consider them best friend, but you know what? There is more greater than them, and that is no other than God. Palagi nating inaawit kaimbagan agayem ni Jesus. So nga iti nga kanito, makita tayo tibiyag ni Elijah. Anyat awan keng kuana, awan kanin na, awan inuman na. Tudad duma, deta ti kang runaan na nga permi nga pagpulkukan tayo kakabsat. Deta ti may isa nga kadaduma nga isu iti pagkapuyan tayo. Ken kadalasan, forgive me if I will tell this, isut maminsan nga mangagaw, uray ti oras, atensyon tayo, nga agdayaw kani Apo Diyos, ka nagserbi ti Apo. Tauray no Domingo ko na tayo pa, isupay tamay sangal daw. Oo. Angam no, nakisarita ti Apo kang kakideta nga aldaw, baka dadya may sangal daw nga kitam, kurang pahay. No, napangkakumanag taltalon, nakarudak ka iti riduma, napangka nagpatetano, manot antay-tetano itatan. Nag-antibiotic ka, 1 week, manon. Tapos manungal daw kang hanga nakaster trabaho, kat sikalat mangisaksakat tapa nagbiagyo inta pamilyam. Can we imagine that? That's the reason why it is still better and it is the great decision to do, to follow and obey the Word of God. Kasi dito yun pambihira, hangkumot ibaga nga nanamay ka nakaswer-swerte. Okay? Ngam ti may isang ipagpakita na dito yung kanto ti may nga lugar, yabruk cherit, kunana, hanay baga ni Elijah, anat ubrak jay apo, sinot kadwak ijay apo, kasanot kanak ijay apo, anyat pagyanak to di jay apo, kasta no maminsan kanya tayo kakabsat, okay, inte ag sulwini, inte ag disciple, alright, anyat maganganap ko kideta apo, inte makigimong, aanan ta kastoy kat kastoy. Ngam ko na iti Apo, inkantot kideta nga lugar, kat mangibabunak to iti maysa nga uwak, nga umay mang taraon, kan mang pakan ka. Could you imagine that? Hante mabalin nga ikatan, di kinapudno, nga datayo parswana tayo iti Apo, kat anyaman na pagkasapulan tayo, ammo ti Diyos day ta kakabsat. Even the smallest need of His creation, God knows that.
That's not the issue. The issue here is how we obey the Word of God. Haan nga dayjay no awan iti kasapulan tayo, kan awan iti matbanag nga mabaling nga usaran tayo, no di kat iti issue dito'y kagabsat kat no kasano nga jay sao ti Apo agpanuray, kan makita iti panagbiag tayo, kat may parangarang iti dayag iti Diyos iti panagbiag tayo. And that way, mapadayawan iti Apo, kat kuna ti Apo, no, sinuman timang padayaw kanyak padayawak tumet. So iti dayto nga kanito. Are you in that desperate situation? Kati panagriknam ket awan latan ti adageng ka. Kati panagriknamon ket uray no kasanot pang nang pespes mo ket awanen ti agtedted. Umay keng kay tinan-anay nga dati panagdanag tatigapuna ket adu digiti banag nga mabalin nga annungem iti panagbiag. Isu nga no dadduma narigat mo pa yan nga pagtulnugan iti sao iti Apo. Kakabsat, ti sao ti Diyos na bileg. Ti sao ti Diyos man nakabalin. Can you imagine that? In the book of Genesis, let there be light. It is just a mere word. And the Bible says, and there was light. And I know and I believe that this word of God, of its power, anyaman nga pagkasapulam, anyaman nga ammum nga kasapulam itata, agtulnog kalaeng iti sa una, ket bayam nga ti sa una, iti manglukat keng ka, kenan anay nga mangwaya-waya keng ka, iti yan naman nga yan mo itata nga nakabaludan. Not only waters run, the second desperate situation is not only the situation of Elijah, wherein we have seen how the Lord preserved him, how the Lord provided his need. Ito ang matindi. Okay? Not only waters run dry, but also hope runs out in the part of the widow in Sarepta. So ito nga makita tayo, nga daytoy nga balo, siguro adakeng kuana ti panagbuteng. Oo. Hopelessness and despair. Panagbuteng tatigapuna kunana ni Elijah. Inakmanyalan ti danom nga inumek kunana. Hanapay na iyawat kanampay nakaalat ti danom. Kunagunya namanen ket kunana. Iyarami danakman iti tinapay. Biskutso kunana. Ket Apo. Hanya nga tatrik na dayjay nga balo kakabsat. Nga amuna jay sitwasyon. Nga awan umanay nga para biskutso kakabsat. Tatikunana di jay sangkara kemraengen nga arina. Ken manulaengen nga tidtid nga lana. Tinabatbati nga mabalin na nga liddeten. Ket kalpasan na kanenda nga agina. And after that mataydan. Apay nga kunana nga mataydan. Kasi that will be their last meal. Adayupay kagabsat, DJ tawen nga urayan da, tapnon iti kastagat umay ti panagkaapit. But here comes Elijah, the prophet of God, asking her, yaramitan nakman ti tinapay, kat pakanenak. So sinut saan nga mabuting keta? So kung makadatayo nga Pilipino, Ilocano, mangmangan tayo kuma, hanlang umanayan deta insaang mo kada kayo nga pamilya no adda imay nga bisita tayo kun tayo kat umay kan mangan tayo pay kunam no imay dangarudan. Nga may very hospitable. Pero matindi ito. Nakaranas ka na ba ng mga ganung pagkakataon? Have you ever experienced that God put you in that situation na yung datay kakaisuna laengen nga addakeng ka? Kat adati umay, kat kunana keng ka, masapul ko ti kastoy, itad mo kanyak. Listen to me carefully. Nga ti maadal kan masursuro tayo dito. Dagito nga pasamak ti panagbiag, dito nga sitwasyon, dito nga balo, kat napataot ti panagbuteng, despair, hopelessness. Namamuyo kagabsat,
Di may isa nga nakitak ditoy, daytoy nga Elijah nga propeta ti Diyos, iti panawon tay itata, iso iti mga akam awan sa bali ti lugar iti adipen iti Apo, iso iti pastor tayo. Ngano adda ka kadagitoy kastoy nga sitwasyon, no umapay keng ka dagitoy kastoy nga sitwasyon, anyat kunana detoy nga balo. Maudi detoyen kunana. Kalpasan na matay kaminton, ngem gapuna ta isuti sinaom, gapuna ta kinunam, aramidek nga rod. My brethren, when time will come, or you are in these desperate situations, that you are really in a great need, hangatila dat papapanam, ingka ti adipen ti Apo, dumngeg ka ti pamagbagana, denggem ti sao ti Diyos nga ipalasat na itingiwat iti adipen ti Apo. Kat mapasamak tukeng ka, ti inaramid na kidaytoy nga balo ken ti anak na. Is that impossible? Antay mabali na kontraan ti sao ti Apo. Oh. Kasi nalawag ti kunanay ditoy. Ije verse 15, kat isunapan, kat inaramid na timayan nurot iti sao ni Elias. Sino ni Elias? Propeta iti Diyos. Kat digiti propeta iti Diyos, iso iti ngiwat iti Diyos, kadagiti nga panpanawen. Now in our days, alright, Prophet Elijah is likened to our pastor. Kat kunana ditoy, verse 15, ket isunapan ket iniramid na timayan nurot iti sao ni Elias, ket di balo a babae ken ni Elias ken ti balay ti balo nanganda iti adu nga al daw. Can you imagine that? Nanganda iti adu nga al daw. Kasano nga napasamak ket kunanat kadagiti preceding verses sa nga rakam laengen nga lebbek nga belaay ken sumagmamanulaengen nga tedted iti lana ti adda dijay. Kasano ko mga kunana ditoy, kat nanganda ti adu nga al daw. There is one thing that this widow did, and that is no other than to obey the word of God, nga indalan na iti sao, iti adipan iti Diyos. Iso nga no maminsan kagabsat, adu dagiti banag kapag kamalian tayo iti biyag. Tanuhaan nga datayo ti mangsulsulbar, intayo ti tilaadda, intay kadagiti YouTube, intay kadagiti Reels, intay kadagiti dadumapay nga social media, intayo kadagiti nan anay nga tattao, nga ammo tayo nga nakapadas. But listen to me carefully, awan ti kang runaanen nga na-prove nga usto, kan nan anay nga usto nga wagas, iti panakailasat tayo kadagiti anyaman, nga sitwasyon tayo ti panagbiag, no saan laeng nga iti sao iti Diyos, babaen kadagiti ad-adipen na. And I believe with all my heart na pinpintas ken naragragsak nga amang nga no anyaman dagiti balay kita iti panagbiag, pangilasatan iti Apo iti panagbiag tayo, nga sitwasyon tayo ken panakasuot tayo, ket bunga ti panagtulnog tayo ti sao ti Apo, babaen kadagiti papastor tayo. Nadagdagsen dayjay sitwasyon nga tay siksikay ti mangibakbaklay. Ngamuray no kasanot karigat na deta nga desperate situation you are in right now. Learn to obey and live according to the word of God. Not only two desperate situations. The second thing that we can see here, two divine messages. In the part of Elijah, we can see the direct word of God to Elijah. And Elijah responded to the word of God by trusting in God's ability to protect and provide for him. Ang tanong mga kapatid, naniniwala ka ba sa abilidad ng Diyos? Naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng Diyos? Napadasam ka din, iti panangilasat iti Apo keng ka, kadagiti naduma-duma nga panubok ti panagbiag. Apay nga rod, nga saan mo pailaeng nga kaya nga pagtalkan ni suna deta agda mga paspasaram ita. What's the difference?
Numaminsan kitaan nyo padasin tayo nga rekulan tinaglabas, manipod di da tayo kat anak iti Diyos. Deta ba yan mo itata, deta ba sitwasyon mo itata nga madama? Dakdakkel ba nga amang deta? Compared kadagiti nang ilasatan iti apo keng kay tinaglabas? Katno kunam, saan pastor? Adupay, dagiti dadakkel ken napalpalalo nga sitwasyon, desperate situation nga nangilasatan ti apo kanyak. And if that's the case, bakit hindi mo kayang pagkatiwalaan ang abilidad at kapangyarihan ng Panginoon sa buhay mo sa ngayon? Nakatulad na ginawa ni Elijah. Hangay suna nagdanag, hangay suna nagkitakit, hangay suna nagkwestiyonar. Han nga imbaga kani Apo Diyos ni inak ijay Apo adaba iti pagyanak, no inak ijay ba Apo adaba dagiti tattao nga kagadwak, no inak ijay Apo adaba iti kanek, han nga dinamag kani Apo Diyos, apay, gapuna ta, ito'y nga makita tayo nga bayat ti panagbiag ni Elijah, na sursuro na itinagtalek iti Diyos, kasi nakita na experience na ti abilidad, kan panakabalin iti Apo, iti panagbiag na. That's the reason why sometimes alistutay nga madadael, alistutay nga maupay, alistutay nga mabanog, because we forgot who was God in us and who was God to us before. Do you still remember David? Idi sinango na ni Goliath, anyat kunana, no kasano nga ti ima ti Diyos, inispalnak, inlikliknak, manipod kadagiti ngipon, dagiti leon ken oso, isuntumot laang iti Diyos nga mangispal kanyak kidatoy nga dakkel nga tao. So nga maminsan kakabsat, agasan tayo ngamin dati kinaman ang lilipat tayo, na kayong imbag ti apo keng ka idilawas na, itatta, nakalipat ka manen. Idi Miyerkules, you are full of blessing, testifying God's goodness and faithfulness. Pero itata, iyan mo manan. Awang ka man inta tugamot, inta prayer meetingan, inta sanctuaryn. Palaunay laangan nga kwa, panangkalipat mo't kinaimbag kan dungo kan ayat ti apon. Dati laang nagmalaman kagabsat. Nagtutudo. Awan man lang agsinglot-singlot kada kayo. Awan man lang nga agbaeng-baeng kada kayo. Hanba nga nakaimimbag ti apo kakabsat? Mano kumatat ta kakabsat itinatay. Praise God at dakat tatugaw mo. Nabannog tayo. Numaminsan ko na tayo. Well, ammo matkid din, no talaga nga nabannog ka, ngam uray no nabannog ka, no agay ayat ka ti apo, at aga nga mitem ti apo Wen, apay no kumakas pagarigan, pinayaban na katabos mo, pagarigan kumada transaksyon mo, ada kumakamit up mo, kunam ka di kang kwa na, ipuspun talatan, kat nabanugak kunam nga road. Pinayaban na katabos mo. Dila mabali may ipuspun mo lang tayo, di pa nang paayab mo kanya akong boss. Nabanugak kami kunam nga road. We cannot do that. Pero no maminsan kakabsat kat aramiden tayo di apo. Tapos no makitam nga mabigbig mo, sorry Lord, kung kunatay no daduma, alagat agpaisuan nga dakas ta sorry. Mapakawan ta sorry. Ngam amumot ni Apo Diyos, diya pusom no usto nga talaga nga, di mo kabailan. So dito nga makita tayo kakabsat, sursuruan tayo ti agtalag iti sao ti Diyos. Sursuruan tayo nga pagbiyagan ti sao ti Diyos. Living on the Word of God. The second divine message, not only the direct word to Elijah, the second one is the meditated word to the widow through Elijah. Nakayat na nga sa wundeta, the widow responded to the word of God spoken through Elijah by trusting and obeying him by using her last resources to provide food for Elijah. So dito nga makita tayo kakabsat, tayo nakita tayo.
kadagiti sitwasyon ti panagbiag, nga ammom nga mariknam. Isungarod nga detoy, mabigbig mo ba nga ti pastor ket sagot ti Diyos ken ka? Amen? My follow-up question is, apengor, di mo ibilbilang isuna. Apay adala tabukod mo nga plano, adabukod mo lata nga desisyon. Kayan kuyat mulat ta. Tapos no agkaliyab pagtangkanton, no nagpalpak ka, sinot tarayam. Kitaan tayo kideto yun eh. Napalalo deto yung sitwasyon ni Balo. Awan kat awan isunan. Ngamin may ti pastor. Tapan nagbisita kat kunana, Sister Widow, Sister, kumusta kayo ti anak mo? Kunam nga rot, pastor kat talaga nga kwa, kastoy. Sige sister, agtugaw ka, kararagta. Deto iti ko na ti Diyos, deto iti ko na ti Bible. Deto dapat ti aramidem, kastoy ti kunana. Hangka di nga kasi ti naramid ni Elijah kakabsat. Anyat adda kang kaintabalay mo. Anyat inaramid di balo. Nagtulnog di sao ti Diyos mo no saan? Nagtulnog. Babaan ti panangidalan, ken panangilasat ti sao ti Apo, manipod di adipon na. Kat iso tinangispal keng kuana, kiday jay mabalin nga mapasamak kumakadakwada nga agina. My point here is this. Dagiti banag nga pakarigatan tayo ti panagbiag, umuna, dagiti madi nga desisyon tayo. May kadwa, santay nga panangipangag, iti sao ti Diyos, babaan ka dagiti papastor tayo. That is the message from the life of this widow. But in contrary, okay, no ipangag tayo met ti sao ti Diyos, babaan kadagiti ad adipon na, babaan iti sao ti Diyos nga ipalasat na iti pastor tayo. Ito'y nga makita tayo, nga anyaman nga banag, nga yan tayo itata. Kat ito'y nga makita tayo, nga ilasat na tayo ti Apo. So the point here is this. Deto'y desperate situation, makita tayo ti dua metlaeng nga divine messages. Nga ijay side ni Elijah, na sursuro na tinagrespond, nagtulnog ti sao ti Diyos, tatigapuna ket nakita na, ti panakabalin, kanabilidad iti Apo, nga mangilasat keng kuana, yaan yaman, nga paspasaren na, ken sitwasyon na. Kiday balo, nagrespond isuna ti sao ti Diyos, babaan ti panangaramat na, ken ni Elijah. Ket gapu kideta nga panagtulnog na ti sao ti Diyos, babaan ken Elijah, na ispalda nga agina, kiday anyaman nga banag nga mapasamak kadakwada. Kastamat ti panagbiag tayo kakabsat. Kumusta ti sitwasyon ken kasasaad ti panagbiag mo physically? Kumusta ken kasano ti sitwasyon ti panagbiag mo spiritually? Kumusta ka personally? Kumusta ti pamilyam? Kabsat kang gayam. I hope that as you listen and upon listening to this message, ulitek, anyaman nga sitwasyon tay tata, anyaman nga sasaaden tay itata, anyaman nga kababalin ken kasasaad ta anak mo, tanaganak mo itata, mabalin nga dayta ket gapu iti maysa nga desisyon nga naaramid, ngahaan nga nasayaat, wenno may kadwa, babaan ti san mo nga panangibilbilang, iti sao ti Diyos, babaan iti adipen na. In short, han ka nga dumdumngeg iti pastor. Young people, apay nga kasta ti biag mo. Where are now the young people nowadays? Yan nang dagiti young people itata. Nga iti naglabas ket permi da nga mararamat iti Apo. Nga iti naglabas ket permi nga nagpintas ti annayas ti panagbiag da. Yan nada. I'm so sorry to say, they are no longer in our midst. Why? Because one thing I know for sure, handa nga dimngeg iti pastor. But praise God, somebody made an example of becoming and worth it to be emulated, nga ti panangdengeg iti adipen iti Apo, ket adda ti napintas nga pagbanagan iti panagbiag na.
Jay balohan lang nga jay biyag nat imimbag, pati na isursurot de jay biyag jay anak na. So nga iti dayto nga kanito, no si kagat may sapay laeng nga anak, ka nagtutubo, masursurom ti dumngeg kuma kadagiti authority ti panagbiag mo, ngayon saad iti Diyos. Kat kas may nga miyembro, ama, inna, naganak, kan kas may nga miyembro, masursuro tayo ti dumngeg, iti pastor tayo, anyaman na sitwasyon tiyan tayo, iyuman tayo iso gangkwana. Tapno iti kastagat, may kan na tayo ti advice, manipod kadagiti sasao iti Diyos. Nga daytoy iso ti mangitunda. Nga ito'y maikatlo. Nga halaeng nga DJ desperate situation, divine messages, and number 3 and the last, there is only one true God to be glorified. God will always prove Himself. No siya sino isuna, kanuan niya ti kabailan ng aramiden, tapnon itinagan na, kat mapagbutngan, wano marespeto, wano mapadayawan, gapu kadagiti banag, nga mabalin nga maaramidan iti Diyos, kadagiti bibiyag tayo. The experience of Elijah at the brook Cherith, the experience of the Wida at Sarephat, alright, and soon, the experience of Elijah against the false prophet of Baal. This only proves no sino iti Diyos nga pagserserbyanda. No sino iti Diyos nga sursurutan da iti sauna. No sino digiti adipen iti Diyos nga pagtultulnugan da. That's the reason why in our desperate situations, let us try to look how and what are the messages of God that He wants us to learn. Kadagiti sitwasyon tayo kagabsat, hamulaen ko mga riknaan tirigat na, kitaem jay lesson nga kayat nga isuro ti hapo keng ka. Kitaem jay masursurum kideta nga sitwasyon. No kasano nga ti apo ket maiprove iti kinasyasin nuna, ken no kasano nga ti sao ti Diyos ket mapagbiagam ken nagpanuray ken makita iti panagbiag mo. And in that way, even in our desperate situations, through God's messages in those situations, we will learn to acknowledge the true God whom we are serving and trusting, and it's only Him that needs to be glorified. Most of the time, the focus of this context or of this passage, kat nakatutok kidaya miracle nga napasamak iti biag ni Elijah, kan kastamet kidaya balo, ngem ti permi kan kang runaan na, nga focus daytoy, nga lesson, kat hanlaan nga dayjay no diket di, about how God provided the need and spared the life of Elijah and the widow and her son, never-ending supply of oil and flour. These things that happened is just a confirmation of the truthfulness of the Word of God applied in the life of its people. Ikayat na nga sawan kagabsat, dagitoy nga napasamag ken Elijah, ken daytoy nga balo ken ti anak na, ket saan laeng nga milagro, no di ket di isu iti nan anay nga panang konfirmar iti kinapudno iti Dios nga panangaramid na iti anyaman nga sinauna manipod kadagiti sa una. Isu nga ije kuna ni Apo Dios ken ni Elijah, mangibaunak to itiwak nga mangtaraon ken ka inaramid na katidi ijayan nga awanen tinagyan, kan awanen ti danom iti karayan, inbaon na iti maysa nga lugar, tapnon ti kastagat maispal iti biag na, nang i-provide ti maysa nga tao, iti kinatao daytoy nga balo, and then the life of Elijah was spared, and because of that situation status, the life of the widow is put at risk. But again, because the widow obeyed the word of God through Elijah, again, the word of God was manifest, and God's faithfulness will always result, and it's a combination that will lead to a very impossible or miracle that will happen in our life. Kumusta ti panagtalik mo iti sao ti Apo? Kumusta ti panangipangag mo
iti sao, iti pastor, wano adipan iti Apo. Dumdumngeg ka ti pamagbagana? Are you listening to his pieces of advice? How's your personal devotion every day that will strengthen your trust in the Word of God and always cleave to the promises of God? So I hope tonight, through this message, living on the Word of God, despite of the desperate situations that we are going through, we will have to see to it how God will talk to us through the messages of these situations. And at the end of it, iti kanito nga ti Apo, ket ijay nga impakita na ti kinasyasin nuna, tinulungan na tayo, inlasat na tayo karigito nga sitwasyon. Hantay ko mga liplipatan nga padayawan isuna. And again, maudyanan na sursuruan tayo ti agtalag iti sao ti Diyos. Pagbiyagan tayo ti sao ti Diyos. Uray kasanot rigat ti sitwasyon tayo, intayo iti sao ti Apo, ket sursuruan tayo nga ti sao ti Apo, iti agpanuray, iti panagbiag tayo. Living on the Word of God. God bless us all. Once again, thank you so much, Pastor Pruby. Thank you so much, everyone, for this opportunity. Amen. Amen. Praise the Lord. Nagyaman kami, Pastor Burr, iti daytang mensahem, ngayon palasat iti Apo, tapno mangigan mi kada iti nga gundaway. Ket may isang word kakabsat iti nang karit kanya tayo. Iti makon ko nga obedience. Amen. Ket kumusta iti obedience tayo iti Apo kakabsat. Kunana dito kakabsat ti verse 13. And Elijah said unto her, "Fear not, go and do." Kakabsat, no kumada iti ibaga iti pastor tayo, ada ipaaramid na kanya tayo iti pastor tayo kakabsat. Fear not, go and do. Ibaga tayo man iti kaabay tayo kakabsat. Fear not, go and do. Amen? Hanggang agbuteng, aramiden tayo. Amen? Tamo iti pastor tayo kakabsat. Nga daytang ipaaramid na kanya tayo. Ket aday iti kapasidad tayo kakabsat. Nga mga ramid, kadaytang abanag. Amen? Iso nga iti tandaanan tayo. Dijay puso tayo. No day iti obedience tayo kakabsat. Amen? Dawadik nga tumagder tayo kakabsat. Ket kumanta tayo iti maysa. Amen. Let us sing that song, He's All I Need. Amen. Let us start from the first verse now. He's all I need when I just need someone to talk to. He's always there to hear my prayer each time I call Him. All my need, He supplies my thirsty soul. He satisfies, He's the Lord of all, and He is all I need. He comforts me when I'm weary. He says every pain feels my deepest longing. Time and time again is my soul's inspiration, my heart's consolation is my everything, and He is all I need. Let's sing the last verse now. He's all I need. I will not turn to any other. Amen. For He's a friend who's closer than any brother. On this friend I can rely to be my strength. As life goes by, He's the Lord of all, and He's all I need. Everybody on the chorus now. He comforts me when I'm weary. He says every pain fills my deepest longing. Time and time again is my soul's inspiration, my heart's consolation is my everything, and He's all I need. May I ask for Sir
to pray for the offering. Kararagtaga sa Apo, agyaman kami unay, dito panang challenge mo nan kada kami, ito yung harabi Kit increase mo pa Apo, ito pa nagtalikmikan ka, iti pa nag-obemikan ka Apo. Kana kami iti kinapakumbaba nga sumurot iti paketam. Saan kit di nga iti kayat mi Apo, nga wagas no di paketam. Agyaman kami Apo, dito yung mensahe. Kung urepet ito yung harabi Diyaman kami Apo, di iti sagsagot nyo may mimanin ipaikan ka. Sabi lang kong matawatem, yung bendisyon nam Apo. Thank you so much, Sir God, in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Magdardayo amin kakabsat para iti panangrikap nga kararag. Let's pray. Apo agyaman kami iti panangpalagip mo kada kami manipod manan kadagiti sa om. Nga uray no kasano ti panakasuot mi kan panakaikabil mi kadagiti sitwasyon iti panagbiag nga talagang mariknami ket agani kami iti rigat Apo. Kat masursuro mi kadlot ta kumapo Diyos ti agpanuray Apo. Dagiti sa Apo iti bibiyag mi. Tulungan na kami Apo, baban ti parabor mo. Nga anyaman Apo Diyos kadi nga pangilasatam kada kami. Kat ti sa kumapo iti kanayon mi Apo nga malagip. Ti sa kumapo iti pagtaklinan mi Apo. Kan pagkamangan mi Apo. Tapnosan kami agbidtot. Kadagiti desisyon Apo Diyos nga ramidan mi Apo iti panagbiag. Kanagyaman kami mata darigiti papastor mi Apo. Kang runaan na iti senior pastor mi Apo. Ngawan pulos iti nananay nga panangpanunot na iti bannog wano anyaman nga para kang kuana tapnon di kastagat matendaran lang Apo. Digiti pagkasapulan Apo, digiti miyembro ngayon ka Apo impaiwan kang kuana. Kat masursuro mi kat kumao Diyos, manipod anak at tutubo, naganak Apo. Nga dumngeg kang kuana Apo. Kadagiti pamagbagana, kadagiti saom Apo Diyos nga ipalpalasat mo kang kuana. Kas kidayjay balo Apo, numampay nagrigat dayjay estado kan sitwasyon ti panagbiag na. Ngam kinunana kan nasursuro na Apo nga kas kinuna ni Elijah. Kat dijay Apo Diyos nga nagtulnugan na. Kat kas jay kumamit kada kami Apo. Anyaman nagijay banag nga ibaga iti pastor mi kada kami. Kat masursuro mi Apo nga pagtulnugan Apo nga siraragsak si yayaman
si papakumbaba Apo Diyos, tapno iti kastag at agbanag iti biyag mi. Tatiga po nagat isut insaad mo Apo, nga mangiturong, kan mangiwanwan Apo iti kararwami Apo Diyos. Katitata, kayat mimat ngay kararag pay Apo isuna, Familiana, Ma'am Kay, ti kadada Apo di Australia. Pagbalinam nga nabunga Apo, ti aramid Apo di jay. Kat dawatag ka di ti panangi preserbam Apo kang kwana, kang runana ti pigsana, salunat ken boses na Apo. Katusaram Apo isudang agasawa Apo di jay, tapno ni ti kastagat mapabilag dagiti kakabsat, ken maparangay ti trabahom. Kanuray pay Apo dagiti ubing da Apo nga dadtoy, kan dagiti mga aywan Apo kadakwada, si kakadimat o Diyos ti mangi preserba kadakwada. And also to our patriarch, continue to sustain him, continue to strengthen him, dear Lord. Stama tapo ni Ma'am Cora Apo. Kan kadagiti amin nga kakabsat, na dapo ditoy sanctuaries, kan kadagiti yan dapo ti balbalayda, kan uray payapo kadagiti naka Facebook, YouTube. I pray that may you please continue, Father, to bless them as well. Dismiss us, O God, with your blessing. Kadagiti yung Apo iti kararag ko, may gapo itinaga ni Puming Jesus. Amen and amen. God bless us all. We are all now dismissed, kakabsat. Thank you very much. Good night.